بمناسبة اليوم العالمي للمرأة قمنا كمؤتمر استار في ناحية تل تمر مع مشاركة من جميع المؤسسات بزيارة الرفيقات المرأة يبجة، وبمناسبة هذا اليوم نقدم هدية للرفيقات. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Bijî berxwedana YPGê. زيارة أسايش المرأة بالمشاركة مع جميع المؤسسات. نهنئ المرأة بهذا اليوم ونقول بفضل وفلسفة القائد عبد الله أوجلان المرأة قادرة أن تكون القيادية والريادية ولا تنكسر إرادتها، ونقدم هاي الهدية لأسايش المرأة في ناحية تل تمر. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Em wek Hêza Ewlekariya Hundirîn ya Nahiya Til Temir cejna jinê li hemû jinê cîhanê pîroz dikin. Li jinê kedkar bi taybet jinê ku cihê xwe di şer de girtine û jinê ku di vê rewşê de li hemberî me sekinîne, em jî wek Asayîşa Til Temir em soz didin gelê xwe ku em ê her tim parastina wan bikin, em ê her tim li pişta gelê xwe bin û em ti carî dev ji wan bernadin. Bijî Serok Apo, bijî Şehîdê Şoreşê.